Nyathok ja cier ɛ wä path thok duëël yɛn. Kui̱c ɛn dɔ̱ŋ gua̱a̱r, man cɔalɛ Mar Jiääk, mëë nyar mi tɔt cɔl yɛn i̱ Mar Jiääk, cɔal man ni Nyan Tuil. Nyan Tuil. Nyan Tuil ɔmɔ, cɔl gua̱n i̱ Dɛŋ Kua̱man ni kui̱c. Gua̱n cɔal i̱ Dɛŋ ɛ wut Ciɛ Lɛŋ, ɛ nyɛ Ciɛ Lɛŋ. Cuël ɛ ben i̱ Ciɛ Gak-gua̱a̱r. Ci lɔcdɛ tɛth kɛ ɣöö ca ka̱m baŋ walɛ kä. Kɛ cäŋ ɛn da̱a̱n ɛ lɛr kɔn la̱t kɔn tɛth lɔaac kɛ jɛ. Kɛ ta̱a̱ ɛn da̱a̱n ɛ ci rɔ thop kɛ la̱t tëëkɛ mi do̱raar min ca ka̱m kɔn diaal. Lar Kuoth tɛth lɔaac kɛ di̱t ɛn da̱a̱n ɛn ca ŋun ambassador kɛn di̱t ɛ ca ŋun kɛ kuay kɛ diaal lat kɛn ni gɔɔy ben la kɛn ta̱a̱ cieŋ mɛn banɛ cieŋ kɛɛl kɛ Kritho. Mi duŋ liŋ kɔn kɛ luɔtdiɛn mɛ loc kɔn bɛ. Tëëkɛ te kɛɛl kɛ Yecu ni cieŋ. Lar a pastor kɛ gɔalkiɛn tɛth lɔaac. Kɛ di̱t i̱ kɛn kɛ bi Kuoth kɛ poth. Lar ɛ gan maar Kuɔt yɛn, Kuɔt malɛ. Ca kɔn lar yɛn mi gɔaa kä Isaiah. Ca wee nɛnɛ ram mi pɛl pɛl la tɛth ni kä bärɔw kä la rɔɔdɛ jiɛc. Ba duer la pek piny. Ci luny rɛy luaak. Ɛn yɛ liak tëë Kuoth. Jɛ luɔtdan ɛmɛ mi kɔn buɔ̱ny ni ji̱ kä. Ɛn bä buɔ̱ny 87. Ca buɔ̱ny ni kɛ luɛl, bä buɔ̱ny, ca luɛl dɛp. Lot ni ɣöö mi pɛli ji̱ raan la ta̱a̱ i̱ dan i̱ jiɛc rɔk jɛ. La ja lɛl i̱di, la ja tiim i̱di. Mi ci tim la lɔcdu la jal. Mi nɛn kɔn ɛn täämɛ gat kɔn diaal tëë ci jiɛɛn ci wee kä Western world, te tha̱a̱ŋkiɛn kä America, kä Canada kɛnɛ USA, te tha̱a̱ŋkiɛn kä Australia kɛ Europe. Lɔcdiɛn ja̱a̱r ɣöö lanɛ mɛ ɛn lɔcdɛ bä ja̱a̱r kui̱c mɔ. Cäŋ lak ni lääk kä wäär la jɛ luäk gua̱a̱th i̱ da̱a̱ di la nɛ mɛc thi̱n rɛc. Bo̱o̱k nɛy kɛ kɔ̱w. Kɛn lak ni lääk jɛn tɔ̱nɛ. Kä jɛn ɛ da̱a̱n ɛ lar kɛ ɛn ɣöö i̱ ji̱n ŋi̱i̱cdä gat. Kɛ ta̱a̱n guut tekɛ jɛ cäŋ ɛ da̱a̱n ɛ jɛ. Gaat ɛ wä kɛn ɛ da̱a̱n kɛ ro̱l mi cikɛ nɛɛ kɔn. Kɛ ro̱l yɛn ro̱l mi. Kɔn kɛ kɔn ji̱ ro̱l mɛ mi ji̱n wi̱i̱ ben tiɛ wä. Ci dee wä ŋɔk. Kɛ ɣöö ci ro̱l ben gua̱a̱th ɛmɛ. Mɛ ka dap kɔn ɛ Gambɛl wanɛ mɛ. Mi ci kɔn kɛ ŋi̱i̱c bä kɛ kɔn ɛ wä dee wä yɛ kɛ bä. Cikɛ bia ji̱ ro̱l mɔ, bikɛ ji̱ Gambɛl. Mɛ ka den bia kɔn ɛ mi pi̱th bä, rɛy rɛɛk guuc ni mi. Wä kɛ ŋa̱k ɛ Gambɛl guam, kɛ la ro̱l mɛ ro̱l jiäk, tëëkɛ nyi̱i̱th, tëë malaria. Bikɛ wä ti gɛ ban. Ɛn i̱ tiɛn rɔɔdan. Ci thiec mɛ da̱a̱r ɣöö nɛnɛ. Inɛ ri ji̱ bath yɛn kɛ la lɛli di. Kä strategic plan duŋ East Central Africa Division. Dee kɔn mi duk dɔ̱ŋ ŋuan. Mɛ nhiam mɛ discipling. Kɛ ɣöö ba na ŋi̱eec ɣöö bikɛ a ji̱ kɔaar Kritho. Ti bi ruaacni Kuɔth bikɛ lat. Mɛ rɛwdɛ nurturing. Ba kɛ mi̱eeth. Kɛ ŋu ɛ mi̱th lo̱c nɔ bikɛ tet, bikɛ tet bikɛ guɔ̱m, bikɛ ko̱r Cɛytan bi kɛn ɛ luäŋ. Kɛ ka lɛli la ka moc kɛ action plan a year. Ce̱tkɛ duɔl mɛ ba jɛ na luäŋ kɛ ji̱n. Ram mɛ luäŋ kɛ ɣöö ba ruac Kuɔth lat. But cɛ tɔk Kuɔth luäŋ kɛ ɣöö bɛ wä establish. Ba rɔ̱diɛn bi luäŋ kɛ yɛ piny. Bi luäŋ kɛ yɛ piny kä ci dee luäŋ kɛ ɣöö ram yɛ piny. But rɔ̱diɛn. Kɛ ram ɛ luäŋ ni diaal ci kɛ ram ɛ luäŋ jiök nɛ ŋa̱c luäŋ kä nɛ rɛy luaak Kuɔth. Ɛ muc ɛ ɣöö nɛy tin ci bath. bɛ kɛ ti̱i̱t i̱ ŋa̱t te raar, ŋa̱t te rɛy jɔk kɛ ŋa̱t te jɔ̱ɔ̱r. So kä luc dɔ̱ŋ la ka identify ba ram ɛ cu ka̱m ɣöö bi lät kɛnɛ mɛ ba bi kɛn i̱ da̱a̱k kɛnɛ. Ɛ deri kɛnɛ kulɛ ɛ deri kɛnɛ ŋuan ti yɛn dee yɛn ɛ deri ŋuan. Gɔaa, wanɛ kɛ mɛn da̱a̱n in ruac kɔn kɛ kui̱dɛn wan. Walɛ ruac kɔn kɛ ɣöö lɛr kɔn tɛth lɔaac, lɛr kɔn Kuoth. Kɛ lat ɛ lat ɛn ci ca lat ɛ la̱a̱t tin kɔn tin nhiamdan. Cikɛ lat mi tɔɔt kiɛ lat mi di̱i̱t ci kɛn ɛ lat. Wanɛ mɛ te cop ti cop jɛn dhieec tekɛ thi̱n. Run ɣöö bä kɛ lɛl ɛ cɛk. Mɛn jiäk lan wee bä cak kä cɛn kä cɛk yɔ kɛ ruac cɛn ŋi̱c ɛ ta̱a̱ ni run wɛl dhieec ɛn kɔk ŋi̱i̱c. Ɛ kɛ met ɛ kuɛn kɛn cuŋ ɛ kɛn diaal. Duno met ɛ tɔt bä kɛ leny kä mɔ. Cä kɛ daak kɛ guäth da̱ŋ diɔ̱k. Gua̱a̱th ɛ nhiam. Ɛ bo̱th kɛnɛ nyuuth nath kɛ ba nath nyuɔɔth. Gua̱a̱th ɛ dɔ̱diɛn i̱ yɔɔ bi kɔn ɔ ji̱ kui̱c ɛmɛ. Ɛ buɔ̱m kɛnɛ com. Ɛ gua̱a̱th ɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ puɔ̱th kɛnɛ nhök. Guic inan guic yɛn ikɛ pastor ikɛ ni ji̱ tëëdi. Kuanɛ kɛ kɛp icek. Mɛn ɛ dit kɔn cuɔ̱ŋ nhial ɛ ŋa̱t jɛ Baibol lɔ. A thok nath, a thok Yiŋli̱thni, a thok buny, a thok ŋukä kɛn diaal. Cuŋ yɛn nhial in Baibol. Gɔaa, wanɛ mɛ diɛ yɛn mi ca lar kɔn. A thuk Kuɔth ti gɔw. Cɛ lar i̱ ji̱n i̱ pi̱th. A wac dee wal kun kɛ run gɔn kä wac kɛ thiak. Kɛ kui̱c wac bikɛ jak kä di̱t mɔ. Bikɛ jak kä ciɛk. Kɔn ɛ cuanɛ ŋäth kɛ kɔn electronics. Cuanɛ ŋäth kɛ kui̱c kɔn bɛ dee electronics ni gɛk ɔ. Cɛ tëëkɛ laptop bi lan ɛ lɛt kɛ jɛ. Ɛn wanɛ mɛ. Ci laptop kɛ rɔɔdɛ, cɛ telephone cɛ. Cɛ laptop dɔ kɔn gɛm ni loc ni Great Controversy. Bɛ cɛ ku thuk, cuɛ gɛk mɛ walɛ kɛn rɔ jiɛc. Cɛ laptop dɔ jiɛn jɔw jek. Cɛ nyiɛ kɔn ni Kuoth cɛ kɛ lath kɛnɛ ŋi̱i̱c ni kɔn ni jɛ rɛw ilɛ bädäk. Ka̱n kɛ kui̱ ŋi̱i̱c jɛ rɛw bädäk ba nyiɛ kɔn ni Kuoth yɛ thuk. Ɛn cäŋ kua ba kulɛ thiec i̱ yɛn thaak kɛ kɛɛl ɛmɔ. Mi duɔl käp yut cɛ gäk. Ɛ puɔ̱ny cɛ jɛ jiök ka i̱ bä loc thi̱n bä lɛl. Bä lɛl. Cuanɛ ŋɛn ni kɛ ta̱nɛ kɛ soft copy kä ta̱nɛ kɛ hard copy. Baibol ni ti tin raan ni Baibol. Thok kɛ ci nhɔk ɔ lo̱n ni ɔ kɔkɛ. Mɛn ni Sunday school ni bä. Lo̱n ni lam nya ko̱ki. Bi gɔɔydiɛn bi jek kɛ gua̱a̱th inan in ci gua̱a̱th la gɔɔy duɔ̱ɔ̱rkä la gɔɔy cupä kɛ jɛ. Wanɛ mɛ, ci kɔn ɛ liŋ mandan ɣöö nɛnɛ, gua̱a̱th mi thilɛ bo̱o̱th thi̱n, lo̱n ni la naath ɛ kac guirkɛ. Ɛn guir ɛ mi ci Kuoth ɛ ŋun ni tukä. Guir ɛ mi ci ŋun kä cɛ ka̱m raan. Ce̱tkɛ mëë cɛ ka̱m ŋa? Cɛ ka̱m Adɛm. Cɛ Ibi nööŋ, cɛ nööŋ kä jɛ. So ɛn guir ɛmɔ tuɔɔkɛ ni duëël. Kä wut kɛnɛ ciek kɛ gaat. Ɛ jɛn unit ɛ nhiam. Kä guir. Guir ɛn dɔ̱diɛn lo̱n ɣöö bɛ bön rɛy wec. Wec bä te unit ni nyin ŋuan. Ɛ ben ni kɛ luaak Kuɔth ɛn wanɛ. Lɛl kɛ jɛ ɛn guir ɛmɔ kɛ ɣöö tin jiäk bakɛ lɛl di. Bakɛ gaŋ ci na buuthi. Ba tin jiäk bakɛ gaŋ ci na buuthi. Mi thilɛ na bo̱o̱th. Lon lɛ ram ŋɔ la lɔaacdɛ. La rik bi ŋuan la kɛn te wanɔ. Bi raan naar moc kɛ bo̱o̱th. Yɔ mi kɔn wä kɔn ciaŋ wa la wä kuany kɛ. Kɛ mɛn ni ɣöö kä mi ci raan wulɛ dueer ba kɛp ŋa. Kä mi ca wä käp ba yiɛn i̱di. Ta̱a̱ŋdan bɛ cieŋ kɛ jɛ, bɛ cieŋ kɛ di. Kä mi kuɔ cieŋ wanɛ mɔ. Bɛ wä guut i̱di. Jɛn tëëkɛ unit ni nyin ŋuan bɛ tekɛ polis, bi na käp, bɛ te thiec ni a rialikä, bɛ wä tekɛ nɛy ti luŋ naath. Ɛ guir nɔmɔ kɛɛliw. So rɛy, kɛn ti diaal dɔ̱ bä kä Kuoth. Kɛn ti diaal dɔ̱ bä kä Kuoth. Mɛn dɔ̱diɛn, mɛn, Isaiah cio̱kä 40 bɛth 11 mɛn jɛ kuɛn. Isaiah cio̱kä 40 bɛth 11. Ɛŋu cɛ lar ɔ? Bɛ dee kɛ laak. Ci ni kɛ yieen deet, kä bɛ rueth deet ruɔl ti ni kɛ, kä bɛ kɛ kap ni kɛ bapdɛ, kä bɛ kɛ tit, kä bɛ tin tekɛ dɛy bo̱th. Yecu Kritho wä jɛn bo̱o̱thdan. Cɛ kɔn ben nyɔk kɛn bo̱o̱th la latdan ɛn cɛ lat. Cɛ naath bin kuany. Mëëdan ëë cɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛ jaakɛ da̱ŋ 12 cɛ kɛ bi ŋiɛɛc. Cɛ mɛn canɛ jiäk mɛndan ɛn ɣöö jaak da̱ŋ 12 dɔ̱ni. Ci ram kɛl wä jal kɛ group in dɔ̱ŋ. Ci 11 bikɛ jal kɛɛl. Bɛth 2. Bɛth 2. Close ni kɛ 2 yɔɔdun bä kä pek ɛn kɛl ɛmɔ. Cio̱k 4 bɛth 2. Kolosi. Kolosi. Cio̱k 4 bɛth 2. Ruac yɛ i̱di. Ɛ jɛn i̱ ta̱a̱ i̱ palä ni ciaŋ. Kä ta̱a̱ i̱ ji̱nä. Kä lar ɛ Kuoth tɛth lɔaac. Nɛmɛ ɛ jɛn ciaŋ in da̱a̱n in cieŋ kɛ ram mi bo̱o̱th. Bi wi̱cdɛ bɛ te nikä, bɛ te ji̱nä. Bɛ ko̱n ta̱a̱dɛ nɔmɔ jɛn ba kulɛ nyiathɔ. Ni gɔɔlɛ a ben rɛy luaak Kuɔth. Mɛn dɔ̱diɛn banɛ yɛ ji̱ kä Lɛt Ja̱a̱ŋni, cio̱kä 22. Lɛt Ja̱a̱ŋni cio̱kä 22, bɛth 22. Cio̱kä 28. Ɛŋu lat ɛmɔ? Inɔ, tiɛtdɛ rɔ, kä tiɛtdɛ det diaal tin ci yieen gɔaa rɛl rɔ, yɛ jakä ga̱a̱ŋkiɛn, kä jakä rɔ kä yieen deet, kä yieen duel Kuɔth, min cɛ jek kɛ riɛm gatdɛ pa̱ny. Nɛmɛ mi ca kuën wi̱i̱ bo̱o̱thni. Kɔn nɛy kɔ̱kiɛn kɛ kɔn det. Tin kukɛn kɔn lɛ yiɛn. But ca kɛ jiök ɣöö bikɛ rɔ tit. Ɣöö yieen deet bä mi ɛ tɛm mɛŋ mɛŋ dɔ̱ŋ dee kɔn dhɔ̱ŋ ɛ ley. Dɔ̱ŋ dee ley dhɔ̱ŋ ɛ nhiam dee kul dee gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ dee dit kul jiäk ɛ jɛ. So bi yieen deet rɔ dhil tit. Cɛ bi nyuur ɛ gul ɛ wi̱cdɛ piny. Bi wi̱cdɛ ti cuŋkä. Banɛ mɔ dɔ̱diɛn jek. Kä Timothi ɛ nhiam, cio̱k 4, bɛth 12. Timothi ɛ nhiam, cio̱k 4, bɛth 12. Ɛŋu cɛ lar kɔn ɔ? Bɛth 12. A thil ram mi lat yɛ jɔɔr, a thil ram mi lat ji̱ jɔɔr. Kɛ ɣöö ji̱n ŋuɛt. Kä lamni a nyuur, kä ji̱ ŋäthä rɛy ruacdu, kɛnɛ ciaaŋdu, rɛy nhöökä, kɛnɛ rɛy ŋäthä, rɛy wi̱i̱ wi̱i̱ckä. Nɛmɛ ɛ ta̱a̱ ram mi ti nhiam na. Puɔl cuɔ̱ŋ ni Timothi. Tëë lɔcdɛ kɛ jɛ lo̱ŋ. Kɛ ɣöö ɛn cɛ ka̱m Timothi, la Timothi jɛ wiaa lɛt kɛ luɔtdɛ. But cɛ Timothi jɛ ɣöö ti rɔɔdu. Kɛ ɣöö ti diaal bakɛ diɛn guic kä ji̱. Ji̱ ram mi dee nhiam nath guic la guic ji̱. Ci na luäŋ guic ji̱. Guic la guic ji̱. Ci na luäŋ guic ji̱. Ca ku lar ɣöö bi rɔɔdu dhil ti̱i̱t. Ŋuɛt bä ŋu la tuɔɔk wä jɛ mɔ. La mualɛ kɛcɛ. Ŋuɛt la mualɛ kɛcɛ. Kä ŋuɛt ti ni ŋuan la ja mɛɛt. Ŋuan nyin mɛɛt ri tuɔɔk kä jɛ. Ca lar bi ji̱n nyuuth. Kä nɛy diaal in ci ŋäthkä. Ɛ kuc mi läti kɛnɛ mi läti mi wä kɛɛl kɛ ci wä kɛɛl a mal nɛn. Ɛ ɣöö ram mi ca ji̱ kuany ɛ Kuoth ala bo̱o̱r bi ti diaal bi wä diɛl guic. Kä kuc rɛy gɔaal ci ji̱ bia bo̱o̱r mi thuɔ̱k. Ɛ ciɛ gɔl kä ruaadɛ mäni rɛy wec. Rɛy wec kumä nɔmɔ ci ni diaal go̱o̱r mi thuɔ̱k mi thil yi ciek thuɔ̱k. Rɛy Kua̱r ni Yecu Kritho mi lɛr kɔn, pastor tɛth lɔaac ci mɛn kiɛn thil thil. La lar kɛ Nuɛri mi kulɛ la ruac kɛ cikɛ ruac kɛ. Diɛw jɛ ɛ jɛ luny kɛ dämandan ni kɔn yien jɔk. Lar jɛ mi lat ciekɛ ŋut ŋu. La lar kɛ dinɛ ŋut ni waŋ ko ca waŋ lɛt ca wi̱i̱ yieth kɛ jɛ ko ɛ ciekɛ go̱o̱r ŋu. Mi jɛn i̱ go̱o̱r ni ŋun ɛ keny ni kiɛ lɔc. Mi jɛn i̱ go̱o̱rɛ cuɛ kulɛ wä wee. Ɛ? Ɛ lɛt ci ciek ɛ jiök i̱ tëëk kɛ ŋa̱t mɛ go̱o̱rɛ. Mi kuɛ la lɔc ciek. Mi te ciek, mi te cɔw wä thi̱n. Ɛ lat i̱di. Mëë jɛn ɛ ɣɔn ɛ cua yiɛn mi rɛy waŋdɛ. Cua wä lɔ thiec yɛ ŋu, cua bi la ciek yɛ ŋu rɛw. Diɛw jɛ jɛ ni̱ŋ kɛ dämandan jɔk. Ɛ? Go̱o̱c, te ciek kɛ wanɛ. Kä ciek mi ɛ duɔ̱ɔ̱r tok, cɛ jɛ mal ɛ päl. Mi ŋɛɛ jɛ mi gɔaa. La ja nyɔk mi loc jɛ thi̱n, yɛ ci ti wee kɛc. Bɛ lɛ päl. Tekɛ state yɛn ji̱ ŋuan. Wanɛ mɛ mi lar nɛnɛ kɔn pastor tɛth lɔaac bi kɔn dhil ŋa̱c ɣöö cikɛ lat mi lat ɛmɛ lua̱ŋ ɛ ci mɛn kiɛn ɛ thi̱n. Some pastor bɛ raan lat ɛ pɛl kɛ ɣöö la ciɛ ŋuŋni ɣöö mi ji̱n kuk na yio̱w ni jiäk ɛ tɔt ɛ thi̱n. Ɛ kä bi kɔn dɛk piny. Nɔmɔ jɛn in la ja kɔn ni jiök ɛ jɛ ɣöö banɛ kuɛn bä ɛ tiit kɔrɛ. Kɛ ɣöö lat in da̱a̱n wi̱i̱ lat bɛ jiääk. Bɛ wä jiääk kä ciek. Ɛ jɛn in go̱o̱r jɛ raan ŋa̱thkɛ bɛ kuɛn raan ŋa̱thkɛ. La kɔn diaak di ɣöö nɛnɛ, tha̱a̱ŋ nath la kɔn diaal di wä nɛnɛ mi ci raan nööŋ rɛy luaak Kuɔth, mi ci kuäär raan ci nööŋ rɛy luaak Kuɔth. Di dee rɔ bi rit. Tëëkɛ lɛn mi la lat kɛ wecdan. Mɛ cä tha̱a̱ŋ nath cieŋkiɛn ben jiɛl guecɛ. Lan wee tim, lan wee ciek gulɛ lɛt ɛ lɛt. Gul ka cieŋ nath wa pɛrɛ kɛn. I̱ tëëkɛ lɛt. Mi ca nööŋ cɛ ben ɛ ciek wi̱c. Ba lɔcdɛ kulɛ pal thiɔl ŋa̱t ɛ liɛth wal cuni. Ba kulɛ lɛt ba. Ɛ? Thiɔl yaŋ. Thiɔl yaŋ ba kulɛ lɛt ba kulɛ ma liaŋ ɛ jɛ. I̱ bɛ lɔc lɛt i̱ kulɛ aŋɔk ɛ. Lo̱n ɔ ta̱a̱ ram mi ji̱ ma Christian, bɛ jɛ. Ala lɔc cɛy-tan la wee tet cɛ mal bɛ raar. Ben raar bum ɛ tet. Kɛ cäk bi nɔ Gɔlɛ parkɛ ni na ji̱ kulɛ lɛt lɛt. Gula lɛt mi la raan. Lot ni ɣöö la ji̱ ben go̱o̱rɛ di loc raar. Bɛ rok ku bɛ kɛ tuɔm, tuɔm rok, tuɔm rok. Mi lar jɛ pastor, ŋak jɛ pastor mi gɔaa, la ruac Kuɔth kɛ lat ɛ gɔaa, ciek da̱a̱k ɛ tet thi̱n. Ci ciek di thil. Ca wee ba bi raan ɛ nyuuth rɛy ŋäthkä, rɛy ruac, kɛnɛ rɛy cieŋä. Mi laari kɛnɛ min, kɛnɛ ta̱a̱ cieŋä duŋ dhil wä kɛɛl. Ɛmɛni ta̱a̱ nhöökädu bä. Dɛɛk i̱ nak gɛ ci na dɛɛk. Guam rɔ lɔcdɛ wi̱i̱ a tɛth dan wi̱i̱ a tim ni ciɛ jɛn nɛ wi̱i̱ jiääk. Mi cɛ gɔɔy ran ŋa̱c. Kä guicɛ gua̱a̱r nan wi̱i̱ thi̱n. La ja go̱o̱rɛ nɛnɛ bɛ kap kɛ ti ŋuan ti guur. Kɛ ruec mëë cik nɛy kɛɛl kɛ jɛ. Kä kɛ jɛ. Kuecä guic nɛn ɣöö kiɛn. Cieŋä la ran kɔaar yic. La dee lätdä kɛɛl kɛ nɛy kɛ jɛ. Lätdä kɛɛl kɛ nɛy. Cä nɛ dee luäŋ bä kɛ lat. Kɛ ɣöö dee yɛ jek. Cä rɔ dhol rɛy nɛɛni di̱t. Cä rɔ dhol rɛy nɛɛni tiɛni. Thilɛ thok duëël. Thok duëëlɛ ram lɛ nɛ kɛɛl. Kä nɛy diaal tëë kɔn tëë te kɛɛl kɛ jɛ. Thilɛ rɛydiɛn nyuan. Diɛw jɛ dee dämandan nɛy ti di̱t ɛ ŋa̱c ɛ gɔ̱a̱r. Cikɛ rɔ luäŋ kɛn diaal. Kɛ ɣöö nyuthɛ na ɣöö rɛy Kua̱r ni Yecu Kritho ca bi lät ni ti̱i̱kä. Bi lät. Ciökɛ 17. Ciökɛ 17. Ba bɛth in dɔ̱diɛn ni nyɔk jek bä yɔɔk. 17. Ŋu jɛ lar? Tiɛm bööthkun tëë la̱t kɛ ruac Kuɔth. Carɛ pek tëëkädiɛn kä duɔ̱pɛ ŋa̱thdiɛn. Jɛ mɛ ca lar kɔn nɛy ti̱ti̱. Ɛn ta̱a̱ bööth ni kɔn ɛmɛ ci kɔn bi pa̱r wee. Ram mi ci ciaŋ bo̱o̱th kɛ min nhiamdɛ mi cɛ pɛr wee ca bathɛ. Kɛn bo̱o̱th kɔn ti ti̱ni tim kɛn ti ciaŋ bo̱o̱th ni tëë ti nhiamdiɛn. Kä ci kɛn tuɔk guɔ̱ɔ̱r kɛ mɛn daanɛ ɣän dɔ̱ŋ tëë bɛ tëë projector mi te wanɛ mɛ. Dee ni kula nyuɔth jak kulɛ wee ba bi lat yɔɔk ɛ bak cak. Yɛn bä, yɛn bo̱o̱th. Muɔc rɔ kɛ kuɔt. Kɛ kuɔt la ka tiɛm kɛ raan kɛɛl. Tëë kuɔt mi ca lar Pastor Dɛŋ. Duno bi nɛy kɔn mat di yɔm mi ba lath kä ŋa̱t idɛ. Mi ba lath kä profile. Rɛy kɔn mat. Gɔaa wä bi tekɛ kuɔt. Rɛy ciɛŋ ɛ ko̱o̱m mi ji̱n mi ti piny nath. Tëëk mi la gui̱ci. Bi bet bɛ te ta̱a̱ naan bi duɔ̱ɔ̱r. Bi wä summarize. Ɛ cɛk. Ɛ? Cɛ kɛ gar mi a jiök ji̱n ku bok mi di̱i̱t ku summarize. Bɛ summarize. Ku advisor actually. Ko kua̱r thil kɛ gua̱a̱r lakin ŋɔak kɛ kuɛn kɛ jɛ. Jɛn ku kɛ la te advisor mɔ. Yɔ bɛ advisor, bɛ document mi di̱i̱t bɛ summarize. Bɛ nööŋ la wä bɛ bi guic in kuäär. Mi cɛ guic ŋot ɛ di̱t bɛ jiök ko nyɔk summarize. Mɛn mëë cɛ wä guur cɛ wä kɔr kɛ riɛk kɛl i̱ there is no free lunch. La wä kɛ ti diaal thil bi jiäk baar lɔr kɛ. Thil bi jiäk lɔr jɛ ci wä summarize kɛ jɛ nɔ. Wanɛ kɛ wä nhiam, banɛ ta̱a̱diɛn, banɛ jɛ dhil dɔk. Banɛ ta̱a̱diɛn banɛ jɛ dhil dɔk. Nyiti yɛn diaal bä kɛ kɔn bööth kɛɛl. Ta̱a̱ yɛ dan ni luäŋ, cɔɔnyɛ ŋa̱t di bööth nath kɛ jɛ. Bi dhil dɔk bä. Kɛ cɔwdu. Ba lɛk kɛ naath kɛ ji̱ kä ba kueth kɛ naath kɛ ji̱. Ɛ tɛmɛ rɔ kɔr rɛy tëëk mɛn tɛmɛ. Ciek mi luäŋ cɔwdɛ lat. Lon ɣöö pɛlɛ. Luäk cɔwdɛ. Ciek mi cäŋ dee cɔwdɛ dee ŋɔak luäŋ kɛ lätni. Kä cɛ pɛl la cɔwdɛ a nyuan. Mi nyuɛn wut ti dee ti̱i̱ kɛ te thi̱n ji̱n ciek. Min ɛ bɛth 17 min ɛ jɛ kuɛn thi̱n bä ɛn Ibru. Bɛth 17 ɛŋu ya lar thi̱n? Luɔth ɛ bo̱o̱thkun kä luar rɔ̱kɛ kɛ ɣöö tiɛtkɛ yi̱rikun kä bikɛ Kuoth la la̱tdiɛn. Ok, kɛnɛ ni thuɔ̱k. A kä la̱tkɛ jɛ kɛ tɛ̈th lɔaac a ci mɔ a jiɛl lɔaac kɛ ɣöö nɔmɔ. Thilɛ mi gɔaa, thilɛ gɔɔy mi bɛ nööŋ yɛ. Wanɛ mɛ mi lɛ lar kɔn bɛ. Ɛ mi lar kɛ kɔn, kɔn in cuŋ bo̱o̱th nhiamdan. Lun ɣöö ɛ wa banɛ ro̱o̱dan lua̱rkɛ. Ci kɔn bi thöl. Ɛ täämɛ la diaal tuɔɔkɛ ɛn ɣöö dee na tekɛ mi tëër kɛnɛ kɛ bööth. Ɛ wanɛ ŋɔ thilɛ gɔɔy mi bi nööŋ yɛ. Cu thööt yɛn ɛ bööth. Tha̱a̱ŋ guäthni kiɛ kä nɛy rɛ pɛl pɛɛl. Bo̱o̱th bä mi go̱o̱r ɣöö lueek jɛ cu lueek rɛy nath. Bo̱o̱th mi go̱o̱r ɣöö lueek jɛ cu lueek nɛy rɛy nath. Lueek ka̱m duec in da̱ŋ rɛw. Kä cu wä lɛŋ. Mi cɛ min ci la̱rä mi cɛ wä la̱th lɛt cu wä lɛŋ. I̱ bi wä la̱rä dɔ̱diɛn. Ci kɔn ɛ liŋ ɛ tɛ̈. Ɛ tɛ̈ tha̱a̱ŋ nath la raan, la raan ɛ lɛt duɔ̱ɔ̱r, la raan bo̱o̱th ɛ lɛt duɔ̱ɔ̱r rɛy nath. Ciɛ mi gɔaa. Gɔaa ɣöö bi bo̱o̱th bi luäk gekä. Nɛmɛ tëëkɛ diw min guecä jɛ nɛnɛ. La ɣöö thop ni jɛ la suggestion. Tha̱a̱ŋ nath a kɛ suggestion ni ŋun bi raan cu guic i̱ yiëë decision. Ɛy, ɛ riɛk di̱i̱t ni ŋu. Ɛ suggestion bi bo̱o̱th ɛ wä ka̱n. Ce̱tkɛ ta̱a̱ŋdan i̱ ci ka̱mɛ kɛ jɛ kiɛ bɛ modify kiɛ bɛ päl ɛ latdɛ. Cu lar bä muɔlkä ɛn mëëdan nɛmɛ cä lat ŋa ɛ lo̱k ni jɛ a ŋa̱c jɛ bɛ te nɛnɛ. Cäŋ i̱ duɔ̱ɔ̱r wi̱c jiääk cu lat bä. Ten yɛr mar kɔn kɛ kɛn ti ji̱ dɔ̱dɔ̱. Ten yɛr mar kɔn kɛ kɛn ti ji̱ dɔ̱dɔ̱. Cä jɛny kä nyuuth nath kɛnɛ böth. Duundɛ Peter ɛmɛ ɛn a cɛn pɛl. Peter nhiam. Dɔɔr la ra cuɔɔdɛ. Mɛ latdɛ ni Tayaŋ, kiɛ Tayaŋ cuɔɔr ɔmɔ kärɔa. Peter nhiam. Ciökɛ 5 bɛth 2 ɛ wä kɛ 3. A yɛn ɛ det Kuɔth tin ca ka̱m yɛ. Kä latdɛ ce̱tkɛ yuɔ̱ɔ̱p ti gɔw. Latdɛ jɛ kä ciɛ ɣöö kuɔkɛ ni yɛ ɛ ɣöö nhɔk yɛn ɛ i̱ bia jɛ lat ce̱tkɛ min go̱o̱r Kuoth ɛ. Kä cuarɛ jɛ lɛt kɛ ɣöö bia yio̱w jek thi̱n. Kä ɛ ɣöö go̱o̱r yɛn ɛ i̱ bia jɛ lat kɛ lɔcdun kɛɛliw. Cuarɛ jɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bi yɛn a ruëëckiɛn. Cuarɛ jɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bi yɛn a ruëëckiɛn duundɛ ɣöö cakɛ ro̱ kä nyuuth mi gɔaa kä kɛ. Wanɛ mɛ diɛ wä jɛ cɛ kɔn moc, duɔ̱ɔ̱r ŋɔak cuɔ̱ŋdan bi kɛn kɔn yio̱w. Jɛ bɛ dhil ɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa ce̱tkɛ bi ta̱a̱ŋdan ɛ ca ka̱m kɛ ɛ Kuoth. Kä jɛn bä ci raan duɔ̱ɔ̱r bi lat ciɛ kuɔk ni jɛ. Bi raan ɛ lat la ɣöö nhɔk ni jɛ. Ji̱n mi ca ji̱ ka̱m lat kä bɛ tey ci ta̱a̱ŋdan ɛ di lätdɛ ci wä lat kɛ jɛ ɛ duer. Of course, ɛ cuäär cɛ rɔy Kuɔth ɛ kuël. Mi ca ji̱ jiök i̱ ca ji̱ ka̱m la̱t ɛmɛ bi la̱t. Kä bi run ɣä nyuur. Dueer ɛmɔ länyɛ dueer ŋuan kɛ di̱t. Länyɛ dueer ŋuan kɛ di̱t. Mɛn ca ka̱m i̱ ni ɛ gua̱a̱th ɛ ka̱m ji̱ thi̱n ɔ. Tuɔkɛ kɛ ɣöö kä mi planning ni kɛ raar. Bi planning kɛ bi tuɔk ni ɛ wanɔ. Cu nyuur kɛ nyuur mi a jɛ nɛn ni kɛ nɛy ti a la wäni bi dun wi̱i̱ a tha̱a̱ny. Ciɛ thuɔ̱k. Ba i̱ kulɛ ben jiök i̱ ben ri ŋu report kä thilɛ report, thilɛ min ci lat. Mi ba i̱ ben jiök ŋu report ɛ ci bi report, report dee jɛ nɛ. Kɛ report dee thop ɛ ka̱n ni thiec. Mi ci report thop ɛ ka̱n ni thiec cä dee kuk. Kä bi ca wä jiök run ɛ kɛn yɛ lat. Dee kulɛ tëë ni mi cɛ nɔ. Ti kɛ ŋual. Ŋäcni jɛ ŋual ji̱. Ci mi ŋäc kɔn ŋɔ kɔn diaal ŋual kɛ kɔn. Go̱o̱r ilɛ kɔn kɛ. Kɛn diaal wa wä kɛn wä kɛ jɔɔc nhiam lɔ. Ɛ kua pän ni ɛn rɛy luak Kuɔth ɛmɛ. Nɔmɛ la tëëk mi jɔl i̱ go̱o̱r jɛ prophecy. Ti la dholi bi gɔr la kaŋ dholi bi gɔr bi kɛn kɛ kuɛn bi kɛn question ni kiɛn bi kɛn kɛ thiɛm. Ɛ cäŋ ɛ lat kumɛ. Cäŋ jɛ lat kumɛ ni mi. Lat ni ci lat kɛ jɛ. Wa ba i̱ luk kɛ jɛ. Ci lat ɛ gɔaa ci lat ɛ jiäk ba ji̱ luk kɛ jɛ. Ɛ Kuoth. Lat kumɛ ni mi ci mal lat rɔ luak Kuɔth. Mi pek kɛ ɣöö di wä cam ni nyinkɛ. Kä wi̱ni mi ti kɛ kui̱ naath kɛ ɣöö bi naath bikɛ lɛt kä min go̱o̱r kɛn. Bi naath lɛt kä min go̱o̱r kɛn. Mi lɛt di duɔɔr bi lat lɔcdu kɛɛliw kɛ pek luaŋdu kɛɛliw. Mi lɛt di duɔɔr bi lat kɛ lɔcdu kɛɛliw kɛ pek luaŋdu kɛɛliw. For example, te kɔn kɛ nɛy ti kimni. Doctor Jacob jɛn ɛ wanɛ mɛ tɛ duacɛ ni. Ɛ Doctor Riɛk kɛn kɛ bɛ lec ɛn ni ka̱raar. Mɛ ca guɔth jɛn ɛ. Lun ɔ rɛy latdiɛn. Mɛ lɛt kɛn kɛ jɛ bi raan lɛt kɛ lɔcdɛ kɛɛliw. Ɛn lɔcdɛ la tɛth kɛ Muslim, Muslim ni. Ŋa̱th kɛn ɛ lo̱k duŋni ɣöö ŋa̱th kɛn in the wrong way. Ŋa̱th kɛn ɛ lo̱k, la ŋäc raan ɛn i̱ mɛ lät di kä raan i̱ luk Kuoth kɛ jɛ. Mɛ cä kɛ wä diɛl guec. Cä kɛ wä diɛl guec. Ɛ ta̱a̱ mi dɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö dee ka̱m ta̱a̱ mi kuecä mi jiääk kɛ gɔaa. Mëë dan ɛ ta̱a̱ rɛy buny wanɛ mɔ, mëë gɔ̱a̱rä wanɛ mɔ. Buny cɔk ɛ luäŋ kɛ dɛŋ kɛ ta̱a̱ ruacdiɛn. Lan cua ŋäc ram mɛ ɛ Oromo, ram mɛ Amara, ram mɛ Tigray. Kɛ ɣöö cieŋkiɛn kɛ gööl. So mëë cä wä kä Sudan. So cä jɛ lam ni cä kɛ wä diɛl guec, cä kɛ wä diɛl guec. Cä ŋa̱c ŋa̱th kɛn ɛlɔ̱ŋ. Duŋni ɣöö cikɛ duɔ̱ɔ̱p di̱t. Bi raan ram mi ŋa̱thkɛ rɛy latdɛ kɛɛliw. Bi ji̱n ɛ nyuuth. Kä ca wee ci bi lɛt ɛ la ruëëc. Nɛmɛ la jɛn diaal riɛk. Tha̱a̱ŋ nath la kärɔ bia ji̱ ɣöö nɛnɛ. Mi ca ji̱ la nhiam nath ɛ ji̱ ruëëc. Ey, tëëkɛ ɣä da̱ŋ. Ruler kɛnɛ leader kɛ go̱o̱l. Ruler kɛnɛ leader kɛ go̱o̱l. Wanɛ mɛ ɛ nyɔk kä leadership bä tëëkɛ style wi̱i̱ ŋuan. But style dee kɔn thi̱n mi cɔal i̱ servant leadership. Kɛ kɔn la̱a̱t nath. Leadership dan kɛ kɔn la̱a̱t. Mi ki̱n rɔ jiäk yɛ ji̱ lɛɛt. I'm sorry, kä lo̱cni kä ram yɛ kɔn mention mɛnɛ. Kä ri wuɔr mëë dan jɛ lat nhiam mɔ nɛy lɛ. Nɛy wa jiök kɛ ji̱ ruuk. Nɛy wa ŋir kɛ duut kɛ jɛ. Ɛ ri jɛ tɔt ɛ wa diɛɛr yɛ dee kɛ ga̱a̱c ŋir wut kɛ duut. Diɛɛr dee kɛ ga̱a̱c. Nɛy ŋir kɛ duɔt, nɛy lɛt kɛ duel, duel ŋäcni kuëndiɛn. Palä diɛt ɛmɔ ni puɔ̱ny kuëndiɛn ɛn thiec kɛ thiec diaal. Ŋäcnɛ la diɛt. La nɛy wa tekɛ ni̱n. Cakɛ rɔ moc kɛ mi̱th thilɛ nɛy wa thaal wä. Ɣär dee mɛn wee rɔ dee kä wuni la kɛ thɛl. So Wut bä bi kui̱c ɛ thar dee kɛ ŋa̱c di ciek i̱ kuan i̱ ciek ɛ thar dee gɔaa kɛ jiäk. Ɛ? So la te ni jɛ nhiam. Mi wä nɛ diɔk, mi wä nɛ ŋɛɛ, ɛn mɛ lɛ nɛ cäŋ dun a puɔr bä. Te ni jɛ nhiam. Kä yɔw na wä mi̱th ɛ yɔw. Thilɛ special group. Thilɛ special group. La kä jɛ group ɛ nyuur thi̱n. Cäŋ jɛ bi jiäkni dhɔl nyin tiɛni, mi̱th bɛ nyuur ɛ kɛl bɛ mi̱th ɛ kɛl. Ɛ? Ala wä ciɛ go̱r ɣöö nɛnɛ i̱ ji̱n puɔ̱nydu i̱ bi rɔ jek ɛ la guic. Rɔ wee yuk ji̱n ɛ ji̱n thok kɛ Yecu Kritho. Okay, ci kɔn thuɔ̱k gua̱n ɛmɛ, cop kɔ̱kiɛn dee kä ku liɛp. Kä kɔn cop wal bäkɛl kɛn nɛmɛ. Kä ku liɛp. Cä gua̱a̱m bä kɛ luaŋ lɛ bä. Ciɛ bä la rɛy duŋni ɣöö ɛn bä rɛw ɣɔn. Duɔr ŋuan kɛ lo̱ŋ. Mɛnɛ canɛ tuɔk kɛ Old Testament. Mɛnɛ Psalm 104. Ey, cɔal ɛ di̱t. Cɔal ɛ di̱t, cɛ di̱t. Di̱t 104 verse 9. Di̱t 104 verse 9. Ɛn ji̱ Kuoth Nhial ba jɛ luɔtdɛ 40 gi̱n ki 40 wi̱cdɛ. Ɔ tiet wi̱cdɛ 40 wi̱cdɛ bakɛ. Okay, bɛth nyakɛ di̱t kä mi jɛ luɔtdɛ bɛth kɛ. Kuoth ɛ gɛŋdan. Nɛmɛ ci kɔn ben kä mɛ rɛwdɛ la buɔ̱m kɛnɛ com kä pastor i̱. So buɔ̱mdan ci kɔn nikɛ mɛn comdan. Kuoth ɛ gɛŋdan kä ɛ buɔ̱mdan. Kä la luäk ɛ naath kɛ rik. Rɛy Kua̱r ni Yecu Kritho mi te kɔn thi̱n. Bi raan ɛ dhil ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ɛn gua̱a̱th jäl mɔ thi̱n. Ɛ rɛy lat ɛmɔ kɛɛliw. Gaŋ Kuothi kɛ jɛ la buɔ̱m bi lɛk kɛ jɛ ɔŋ bɔ. Rɛy rik ni diaal lun ɔ gaŋ kɔn ci bi diɛɛr. Ci bi diɛɛr. Kɛn pastor pua̱nykiɛn diɛɛr raan kɛ gɔlɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ gaat. Go̱o̱rkɛ duël gɔ̱rkä, go̱o̱rkɛ bieyni. Kɛ duël wal. Kɛnɛ diaal ɛ go̱o̱r gaatkiɛn kɛ. Kä thilɛ mi com mi ji̱ kɛnɛ. Thilɛ mi com mi ji̱ kɛnɛ. Diɛw jɛ dɔ̱ŋ dee pa̱a̱ri kɛn. Dee pa̱a̱ri nyinkiɛn kɛ yiëë. Kä kum. Ci Kuoth kɛ kulɛ com kɛ ɣöö cua diɛɛr. Ɛn la gɛŋdun, ɛn la buɔ̱mdun, rikun diaal lathɛ kɛ tɛt kɛ dɛr. Lo̱n ɣöö min bi raan ɛ cam. Tha̱a̱ŋ bo̱th ila kui̱ci ni jɛ go̱o̱ŋ cam ɛ thia̱a̱ŋ. Kä ci la kɛl kɛ jɛ. Ba tɛth tha̱a̱ŋ nath. Mëëdan kä na jɛ guic mëë kɛ kɔn gɔ̱a̱r ti lɛl ŋa̱t. Mi ci buɔth raan näk, ci raan a nhɔk la dhööc. La raan dhööc bi kɛ ɣöö näk buɔth. Bi kuäl ɛ gaak ɛ ŋa? Ram ɛ dee gaak ɛ dee kula ŋa? Bi dhööc bi kɛ ɣöö näk buɔth. So kä jɛn ɔ kɛ kɔn nɛy ti thil gɔaa. Mi ci wä lɛr raan duɔ̱ɔ̱p bɛ ŋɛɛ. Ɛ? Lo̱n ɛ cɛ dia̱c jɛ. Yecu Kritho tëë mi a la nɛy ɛ wut kɛl mi gua̱n nyuɔɔn mi ŋi̱i̱c mi ti ciër kä dɔ̱ŋ gɔr. Ci nɛy jiɛɛn wä nɛy transfer mi kɛ lor. Kɛ 1990. Ci nɛy kuäär duel gɔr kɛ lo̱ jiäk jɔɔr. Kä thil rat diɛn mɛ dee ŋuak authorize. Kɛ ɣöö dee nyin ŋuan thi̱n kɔn mëëdan wä nɛy kɛ tet kɔ. Ala ɣöö kuɛnda jek nɛy kɛ ŋu, kuɛnda jek nɛy kɛ la̱t. Nɛy lɛ rɔ 400 kɛ cäŋ. 400 kɛ cäŋ. Palä mɛ la gaat ɛ ko̱o̱k ni gua̱nikiɛn ɛ däm. Ɛ tɛn ɛmɛnɛ, ɛ tɛn ɛmɛnɛ. Ciɛ jɛ luɔtdɛ. Mɛn ni ɛ gɔl guur bä. Mi la raar ti̱i̱m kɛ lɛt ŋuani, kɛ lɛt ŋuani. La ŋuak ɛ thɛp bä ti di jiök ja̱ŋ. Ɛ? La ŋɔak ɛ thia̱k ti diec jiök ja̱k. Gat ɛmɔ mëë ci nɛy wä, wä nɛy document ni kɛ wä nɛy kɛ nööŋ. Kɔn gudan wä mi ŋäc yɛn ciötdɛ. Cɔal i̱ John Mun Nɛw Thɔr. Thilɛ nɛ yio̱w di com. Kɛn yio̱w di kɔn nɛ kä dee nɛ ri ri kɛ. Ci nɛ kuäär duel gɔ̱r mi cɔal i̱ Lɛt Tabɛ Da̱th nɛ wä jiäk kɛ lɛ wä cɛ jiɛɛn ti gaat. Liɛp ni wä bɛ ben. Ba kulɛ cieŋ ni di. Ci nɛ jiök duɔ̱ɔ̱r i̱ tɛmɛ bakɛ cieŋ näk buɔth ni. Cuɔ ri ni diɛn mi la na liŋ kä thok Nuɛɛri kuan a cɔl kɛ ji̱ jiöŋ Kuɔth. Cɛ nɛ jiök cua diɛɛr kɛ jɛ nɛmɛ ŋäc gua̱n ni luɔtdɛ. Ŋäc gua̱n ni luɔtdɛ cua diɛɛr kɛ jɛ. Ɛ? So cu nɛ wä ti̱i̱m ni wä ji̱ jiöŋ Kuɔth. La wä ci bi diɛɛr kɛ jɛ. Ŋäc Kuoth ɛ, Kuoth cɛ i̱ cak ŋäc jɛ bi mi̱th. Ŋäc jɛ bi mi̱th. Wanɛ mɔ, ca kɔn jiök ɣöö cua diɛɛr. Kuoth jɛ la buɔ̱mdan ɔ, jɛ la di̱t diaal kä kɔn. Mɛn dɔ̱diɛn, kä jɛn buɔ̱m ɛmɛ kɛnɛ com, banɛ jiök kä Korinth rɛwdɛ. Duɔr kɛ ti cop 4, ɛn wanɛ mɔ, ti kɔn bi lɛl kɛ bi ka rɛwdɛ bi kɔn bi ka̱n. Mɛn in sam nan bɔ ji̱ rɛw bä ŋuɔm duna kute. Korinth rɛwdɛ, ciök di? Ciök 12. Ciök 12, bɛth 4 wä kä 10. Kä duŋdɛ ɣöö cuɛ jiök i̱, puɔ̱thdɛ ro̱ŋɛ kɛ ji̱, kɛ ɣöö buɔ̱mdɛ cɛ lät agɔaa rɛy kɔ̱cädu. Kä inɔ bä rɔ liak kulɛ bɛ riet ni Puɔl ni mi ɛ mi kɛk Puɔl ni jɛ. Kä ɛnɔ bä rɔ liak kɛ tɛth lɔaac kɛ kui̱ kɔ̱cädɛ kɛ ɣöö dee buɔ̱m Kritho cieŋ rɛydɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn tɛth lɔcdä mi kɔ̱cɛ kä kuethkɛ ɣä kä lat, kä la̱tdä ɛlɔ̱ŋ. Kä ca̱ŋkɛ ɣä a jiäk kɛnɛ rik kɛ kui̱ Kritho. Kɛ ɣöö mi kɔ̱cɛ ɛn bä buɔ̱k. Nɛmɛ ɛ com mi ci dämandan ni Puɔl, cɛ jek kä ruaacni Kuɔth tëë nhiam. Kä Jeremiah, jek jɛ kä Jeremiah. Dɔ̱diɛn. Wanɛ mɛ cɛ lar ɣöö bä rɔɔdɛ ku liak. Kɛ ɣöö ji̱ kɔn rɔ̱dan thilɛ kɔn lua̱ŋ. Ce̱tkɛ Puɔl ji̱ kɛ rɔɔd thilɛ lua̱ŋ. La ɣöö ɣɔn ɛ duɔ̱ɔ̱r pɛn ɛ ciɛk. Bɛ ɣöö ɣɔn ɛ duɔ̱ɔ̱r pɛn ɛ ciɛk. Mëë cɛ ruac Kuɔth mëë cɛ wä tim. Cɛ yi wa kä bä rɔ ku liak. Cɛ yi kɔc jɛ dɛ. Kɛ ɣöö kualɛ kɛ buɔ̱m dɔ̱diɛn. Go̱l wee. Tha̱a̱ŋ gua̱th ɛlɛ raan diaal wä nɛnɛ. I̱ dee buɔ̱m mi dee jek. Ala jɛn. Ci jɛ. Buɔ̱m ni mɛn ci thiec ni Yecu. Kɛ ɣöö cɛ la i̱ thiec. Ɛmɛ mɛ go̱o̱r mɔ, mɛ go̱o̱r mɔ. Thiecɛ. Luɔt ɛnɔ bɛ jɛ lɛ gɛ ji̱. Jɛn i̱ bi wut tɛɛth lɔcdɛ rɛy Kritho. Kɛ kɔc in kɔc kɛ ɣä. Kä jɛn kɔc in kɔc kɛ kɔn diaal bä. Bi tɛɛth lɔcdan kɛ ɣöö rɛy kä mi kɔc kɔc. But ca gɔ̱r thok ni rɛy nyuäänä. Ta̱a̱ nyuäänä mi nyuäänä kɛ jɛ. Kɛ ɣöö buɔ̱mdu ɛ Yecu. Cu bi guic ni ɣöö ti̱i̱ kɛ buɔ̱m. Mi kueth kɛ ji̱. Kɛ ɣöö kuc thilɛ ram mi la te nhiam nath ɛ ca kueth. La ji̱ kueth kɛ. Ba ji̱ kueth ɛ jɔɔc kä ba ji̱ kueth bä kɛ gëëk. Duundɛ ɣöö kueth ni rɔ̱ni ci kɛn mi jakä ɣöö liec ji̱. Bi ŋot wi̱i̱ ɛ wä nhiam. Kɛ ɣöö ŋäc ji̱ mɛn lɛ ti. Ɛn tëëkɛ gat kɛl mi ɛ kɔn guic ɛn mi ɛ wä guic kɛ kun la niɛn anɛ. Cɛn kun ɛ luäŋ ɛ guic. Mi cɛ wä guic television. Ɛn ni mi la kɛ ni news. Mɛ yɛ wä wee kur mɔ. Nyin kur mɔ kɔn cɛn kɛ liŋ. But liŋ nɛ la kɔn ni. Ɛn ni jɛn. Cien kɛ lek. But tëë gat kɛn mi cä jɛn gäc kä kurɛ. Gat mi la cɔali di cɔali Ronaldo. Ti wal cɔali di Ronaldo. Mëë cä jɛn gäc Ronaldo la pɛn kɛ. But cɛ lic wee mi wur mi kur wi̱cda kä kur wi̱cda kä kur. Mɛn mi kur wun duel. So mi kuɛt ti kä lɛ la mi ŋu ciɛ lɛ nɛ a ci mi cok ba wi̱cda. A tɛm banɛ wä kä mɛn diɔt yɛn jɔ buɔk kɛnɛ nhök. Wanɛ mɛ bä. Ɛn banɛ ka̱n rɛw ɛn i̱ kɔn bi lɛ ka̱n ŋuan. Dɔɔr ci piny lɛ. Jɛ lɛ wanɛ mɛ banɛ nyak lɛ ni ŋuan ni. Nyak lɛ ni ŋuan ni. Ciökä 22 wi̱cdɛ 8. Wala wi̱cdɛ di̱t. Ciökä 22 wi̱cdɛ 8. Bɛth 2. Ɛŋu jɛ lar? Mi wi̱i̱ jɔw Kuɔth Nhial, Kuoth di wä luɔth, bi puɔth kɛɛliw ben kä ji̱. Amen. La jɔw Kuɔth mi luth kɔn nɛ. Jɔw Kuɔth mi luth kɔn nɛ a banɛ jɛ liŋ. A wa puɔth kɛɛliw bɛ ben wä ni bɛ ben kä raan. Puɔth kɛɛliw bɛ ben kä ji̱. Riɛkdan ji̱ kä ɣöö la kɔn wee la Kuoth ɛ duak ɛ cap. Ɛ jɛn gua̱a̱thdan ɛ la riɛkdan ɣa̱t ɛ thi̱n. But mi luth kɔn nɛ ɛ lɛt kɔn la̱tdan ni luthkä. Ɛ thilɛ mi gɔɔ kɔn nɛ kä tin lo̱k. A Kuoth kɛ ti Kuoth kɔn jiök cuakɛ nyɔt. Jɛn i̱ puɔth kɛɛliw bɛ dee kɔn. Dee kɔn wee di thi̱n nɔŋ. Ɔ mi gun ŋɔak ruan nuɛn ɛ gula wä la kɔn te dan ɛ mathin. Okay. Kuanɛ mɛn jɔk jiäk. Kä ci jɛn ɛ jɔk bä duŋni ɣöö ci piny lith. Dit. Dɔɔn nɛmɛ diɛ jɛ dit ti ni gɔw kɛ lo̱ŋ i̱ dit nyiökun. Dit ciökä 115. 115. Bɛth 14. Kä ci Kuoth Nhial yɛ mal rɛp, yɛn amɛn gaatkun. But kɛ thok li̱n cɛ mi a gɔr a gɔaa. Kɛ thok li̱n cɛ mi a gɔr a gɔaa. Thok nath mɛ diɛw jɛ duɔ̱ny. Ci 15 bɛth 14. 115 bɛth 14. Kɛ thok li̱n ni ca gɔr a gɔaa ca kuɛn pan. 115 bɛth 14. In the fear those who fear the Lord is found in greater life. Cɛ lar i̱ bi Kuoth nɛy tin luɔth kɛ jɛ puɔth. Nɛy tin tiɛn ni amɛn nɛy tin. But wanɛ mɛ ca gɔr kuan mi kɛ ta̱a̱dɛ. Mi ti rɛy Kritho Yecu. Mi ji̱n bo̱o̱th. A wa mi luth Kuoth. Ba ji̱ puɔth. Ɔ mɛn gul puɔth pin gulɛ tekä ta̱a̱dan gu. Mɛn jɛl kɔn kɛ jɛ rɛy ciɛŋkä. Cäŋ walɛ kä ɛ cäŋ mi kɔn diaal go̱o̱rkɛ jɛ ɣöö banɛ tɛth lɔaac, banɛ jɛ la̱a̱k. Banɛ gööth kɔn, banɛ kɛ la̱a̱k tɛth lɔaac. Kä tɛth lɔaac mi wöök kä Kuoth kɛ ɣöö mi ciɛ Kuoth cikɛ la̱tdiɛn in lɛt kɛn in ci kɛn ɛ dee luäŋ. Cikɛ la̱tdiɛn ɛ lät kɛnɛ, ci kɛnɛ dee luäŋ. Luäŋ kɛnɛ kɛ ɣöö guic kɛn nhial. Gua̱a̱ŋ guic i̱ jɛ gua̱a̱ŋ la wi̱i̱ thi̱n. Ɛŋa mi jal wi̱i̱ yiëë? Wi̱i̱ kiɛɛr di̱i̱t, ɛŋa mi jal thi̱n? A cä jal thi̱n. Mi jäl ni guic ni yiër. A ci guic duɔ̱ɔ̱p wee la dee ŋu duɔ̱ɔ̱p. La mɛn guic ni a jɛ la wi̱i̱ wä mɛn rɔ thi̱n. Mɛn ni kɔn gɔrɛ jiɛkɛ dan ɛmɛ. Min guic kɔn ɛ, ɛ jɛn gua̱a̱th banɛ wä guut thi̱n. Guic kɔn i̱ ɣɔw, banɛ wä guut ɣɔw. Guic kɔn i̱ Yecu Kritho, banɛ dhil com ni puɔ̱nydɛ. Ɛn täämɛ, nhɔakä jɛ dee pastor kɛnɛ family kiɛ jiɛc, dee kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn dee kɛ te, dee kɔn te nyuurä dee nɛ laŋ. Dee bɛ cuany ɛn guut duŋädä. Pastor kɛnɛ rɔ̱dun jiɛc. Yɛn kɛ bän. Ɔ, te kɔn kɛ ta̱a̱ mi dɔ̱diɛn, kɛ ta̱a̱ Nuɛɛri. Nyuur mɛn go̱lkɛ, nyuur wuni go̱lkɛ. Nɔmɔ bɛ jɛ dɔ̱ŋ. Jɛ dɔ̱ŋ mɛ raar. Jɛ kac mi ŋuɛn. Biɛn jɛ kɔn man dhɔrä kɛ. Nɛ ben nyuur kɛ. Gɔaa laŋnɛ. Ɛ liak kɛ ji̱ kuäär malä. Kuoth rɛl gɔɔydɛ rɔ. Gua̱a̱r di̱t nyuan gɔɔ thilɛ mi luäŋ nɛy. Rɛy ciɛŋäda kɛɛliw. Duundɛ kɛ gɔɔydu kɛ nhökdu kɛ kɔk. Buɔ̱mdu min di̱i̱t. Gua̱a̱r di̱t ɛn ci ben rɛyda. Cakɛ jɛ luäŋ ɛ ɣöö bakɛ te kɛɛl kɛ ji̱. Thiecɛ gɔɔydu ɛn täämɛ. Kɛ bööthku te ti kuany. Kɛ ɣöö kuany kɛ ji̱n cikɛ kuany ni rɔ kärɔ kä cikɛ kuany nɛy. Kɛ ɣöö cikɛ kuany gua̱a̱r di̱n. Ŋäcni jɛ ɣöö ram mi naan in te nhiam mi nɛn ciey tɛnɛ la jaak go̱o̱rɛ ɣöö bɛ yuat dɔɔk nhiam. Kɛ gɔɔydu gua̱a̱r di̱n. Bɛɛri ciey tɛnɛ tɔ gua̱a̱r di̱n. Ɛ kä la baŋ kä kɛ ɛ gualkiɛn. Ɛ kä piɛth ɛ gɔaa. Ɛ kä liɛŋ rok kɛ gaatkiɛn. Ɛ mänkiɛn la nyuuth ni gua̱a̱r di̱n kä män in kɔ̱kiɛn. Bur kɔn diaal piny kɛ gɔɔydu kɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t.